Agung Gedé. Sawiréh iragané nyaluk busanan Idané katangkil ban parekané makadatua. Paman Bentar kalawan Bentir, men kéngkén unduk linduké di bisanja, Paman. Aratu Dwagung Gedé pesan liu san anaké pesu saking umahné ten nganggén api. Aduh. Nawegang puniki rayunan drué. Inggih, titiang mapamit dumun ngrereh toya. Nyén ja kadéna ragané nawegang niki rayunan Cokor Déwa kéto ya. Kadéna sesai nasibé jelék, tunian nasibé jelék, jani nasibé melah, ngoyong-ngoyong ada ngabang nasi. Aduh, Ratu Betara, madak kami sing béné, Jon. Bé guling mangkuk. Mula jelema iri ya idup pang dija entung né pang sing kenén anak. Nyamping jero tiang entung bé guling mangkuk niki nyamping, nyamping jero kena raga. Kadéna saja ngentungang. Bé guling memang moy. Dengéng bantainé. Tai ngungkul-ngungkul anaké buka gelah. Yan layah basang kéné di perantenang aliang i bantainé nasi, da pesan tai ngungkul-ngungkul bapak. Bapak mau makan. Makan. Mulai ngelah bungut sini maprinyuk. Lagu teh ngamah maman jaan. Tolih ni iba ke samping gabah-gabah dulu ya. Mirip cai sing nawang. Yén gelah medal, makejang panjak-panjak gelah. Cenik kelih tua bajang, sumuyug ngaturang bakti. Sing kecara cai. Aduh. Lemune. Sing san cai ngelah pangono dika. Toya, toya. Toya, toya. Toya, toya. Tuh. Tarik, tarik, wajikin tangané. Tangané wajikin. Men nasi kan? Sadurung marayunan, mangda kedas tangané wajikin dumun, mangda ten deket ring rayuné. Apa kéwehné bantak umah lima? Men apa men rayunan gelah? Nggih. Nasi? Kadén sampun. Wau pisan sampun aturang titiang. Niki rayunan drué. Titiang mapamit ngrereh toya kadén kénten. Pang perek cai sing ada. Nah, sampunang jajum. Dija kagenang? Dija jang gelah men. Dadi nyén aturang ci nasi? Men sira aturin titiang. Anak gelah ngajeng, Paman. Belah mengil ya. Dung malah macelegekan gelah ngantosang. Kaning teka cai ngaba laksana buka kéné, béh. Bin sada aéng panganggon ciné magrende-grende kéné. Ratu Dwagung. Inggih. Titiang lungsur iwang ring Cokor Déwa ring danduk ten uning titiang marang Cokor Déwa. Genahang titiang. Jangan malu, Bocah. Maruman makan gratis. Ih, saling. Jelékan kén becica punyah cai. Malih numbas. Malih numbas. Malih sampun Cokor I Déwa duka ring titiang. Kéngkénan gelah sing duka? Cokor I Déwa sané iwang. Bin gelah pelih. Iwang. Dados busana drué parekan I Bentir nyaluk. Ten manahang titiang Cokor I Déwa ring ipun. Apa mirip cai bisa ngadokang mata? Bisa mirip cai nyeledet ke samping? Mata tuén klik-klik muni gedén dija kal jang, eh? Driki, ojang, ijojang. Mato jang di marga mé lilik montor. Jang san. Aratu Dwagung Gedé. Titiang mamitang lugra, Aratu Dwagung. Apa né kal ada aturang cibit? Hah? Basang titiangé sampun betek. Sia betek. Mesti 1000 makan. Tang manongkos kata. Gelah sing madaya, Gelah. Yén alih benehné cai né sanget andelin gelah. Apang sida ngemang tetuladan, apa né madan melah, apa né kinucap rahayu, apa né kasih tambah mautama dini jagaté. Wala. Yén kéné-kéné panglaksanan ciné, rumasat cai né sanget néméran kawibawan jagat gelah dini. Wah, Gung. Samatra nénten wénten manah titiang kadi pangandikan Cokor Déwa Ratu. Wau titiang rumasa ring sikian iwang. Mangda lédang Cokor Déwa ngampurayang kasisipan titiang, Ratu. Yén cai, kadén sadina-dina ada dini di puri. Kenehang nak ipuné. Yén muni kadi rasa kabiahparan purin gelah. Ida kadi ida anak lingsir. Apa buin lakar medal ka jaba puri? Kadi rasa matangi ida sing kayun. Bisa cai ngaba laksana. Inggih, sami sadagingin puri kasungsutan, Ratu Agung. Gung. Nénten masalah titiang ring kawéntenan nunas nugra titiang Ida Ajin Cokor Déwa. Sané kangenang titiang ring manah, ring paindikan sédan Arin Cokor Déwa sané wau mayusa tigang sasih, Ratu. Tanpa jalaran punapa-punapi raris nadak séda wiakti kangen manah titiang. Sané kangenang titiang ring manah taler, Dwagung. Pejak riin Cokor I Déwa kantun alit. Taler ida anaké lingsir ibun Cokor I Déwa sampun ngrin séda, Dwagung. Yén apa kadéné mahawanan? Mangda satunggil purnama, tilem Kajeng Kliwon. Aturang bakti. Masih ada wicara antuk titiang namet, Ratu. Menawi wénten anak duleg iri ati ring linggih Cokor Déwa iriki ring purian Ratu, sandang Cokor Déwa mapikayun. Yén sing kéto, kapan ada wicara buka? Inggih, yén sasapuniki kawéntenané, Dwagung. Pinih becik jeg lunga. Ring dija menawi wénten anak wikan wicaksana, irika patut tunasang. Lungan jeg kéto saja. Lan iring gelah lunga ka telengin wana. Nangkil ring maraga Sang Sadu Gunawan. Apang prasida lédang ida mapaica. Mana ada malarapan paican ida. Ngiring, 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 arah. Ngiring raris sang titiang ngiring. Ratu Dwagung Istri. Yén tan iwang antuk titiang manah. Méh sampun lintang ring nem sasih Cokor I Déwa wénten iriki. Nunas saja ring ida anaké lingsir. Kémaon yéning dados pinunas titiang, wusan ja puniki sapunapi. Yén dia munikiné sampun wikan Cokor I Déwa, sandang kan malih banget pacang mlajah. Aduh, Dwagung Istri, Dwagung Istri. Samaliha titiang sampun emet pisan wénten iriki. Ngiring ja budal, ngiring. Sapunapi dados Nanang? Bibi, titiang nang mai. Sapunapi kayun pacang ngiring titiang budal? Bibi, rasa kaselengagan saja gelah. Mireng atur bibi di tamengan buka jani. Dadi rasayang gelah. Malénan prajani semitan bibiné. Saha parilaksanan bibiné té. Yén saihang gelah ngajak bibi bawani. Bibi cingak gelah. Setata masebeng bingah. Pakedék pakenyung ajak timpal-timpalé dini di pasraman. Né jani tung udah dadi nadaksara. Bibi ngaba sebeng buka kéné, Bi. Tur maning né sanget sebetang gelah di kayun. Konén madan kuanengan puput nunas saja. Bibi suba nagih malipetan ka Makaratnapura. Sujatiné apa né sanget sebetang bibi? Apa mirib ada parilaksanan gelah? Utawi munyin gelah? Né sanget mirib ngutang sengka di keneh bibi. Nang tegarin gegalangan bibi matur kapining gelah. Ratu Dwagung Istri. Men kénkén, Bibi? Sané banget sebetang titiang ring manah. Unduk apa? Niki Ida Anaké Lingsir. Ketat pisan ring para sisiané makasami. Napi malih Cokor I Déwa pacang ngiring titiang malancar. Kajaba wénten suéan kedik tan dados sampun titiang kadukain. Kadi titiang madéwék bajang raris sapuniki. Wénten ring pasraman. Tan inguh titiang wénten iriki. Kémaon, Cokor I Déwa mangda uning malih ring kawéntenan titiang niki. Men kénkén, Bi? Titiang rindu. Hah? Sareng tunangan titiang jumah. Mangkin sué kalin titiang mriki. Yén sampun titiang kalin raris ngresep tunangan lénan. Kénkén, Nata? Malih pidan titiang mulih sira kabak titiang niki. Bi, rasa kedék gelah mireng atur bibin. Tuané kéto-kéto né sanget kenehang bibi. Pantes bibi rasa mat ngiring gelah dini di pasraman. Bi, yén dadi pangidih gelah, dadi sing bibi ngenehang gegélan malu, utawi ngenehang bakal luas melali dogén. Pun dados. Melajah malu selegang. Buin pidan yéning suba bibi madan puput nunas saja. Ditu bibi madan dueg. Keneh bibi bakal ngudiang. Keneh bibi bakal ngalih somah. Gelah sing bakal nombang déwék bibi bakal ngalih somah, Bi. Né jani ulengang. Cumpuang malu kenehé nunas saja dini pasraman. Ratu Dwagung Istri. Wénten atur titiang asapunika ring Cokor I Déwa. Wantah titiang nyugjugin kayun nunas. Napi jati-jati nunas kayun Cokor I Déwa nunas saja ring Ida Anaké Lingsir. Asapunika yukti. Disubané atur-atur bibiné buka kéto. Rasa suksma gelah nampek. Keneh bibiné né kéto suba sanget ulatiang gelah. Ida I Beli Agung rauh. Jangan tangkil bibi. Ini Yadi. Durusang ring Ida Yari sané mangkin mabaos napi wénten sarat. Mat beli ngalih-ngalih anaké buka I Déwa. Wénten napi menawi? Pang da ngapung Ida Anaké Lingsir ajung I Déwané. Ngaturang ragané I Déwané mai. Nunas ajah apa suksman I Déwané teka mai. Kadén lakar merihang né madan kautaman. Kaweruhan pang sida anggon I Déwa pabekel manipuan di nuju I Déwa lakar mawali malipetan kemu budal. Ratu Beli Agung, lintang suksma titiang nampénin pawecanan beli. Dados lali yukti titiang. Ring sapunapi geginan titiang, nunas saja iriki ring pasraman beli. Né mangkin titiang pacang mapamit, pacang ngrereh sekar, utawi ngrereh toya anyar mrika kudiang. Ratu Agung. Kéwanten banget né mangkin ping lungsur titiang ring anggan moki. Sampunang mbok sué lunga. Nénten sida titiang jagi sué mapasan Magung. Wau kémanten rasa paling titiang ngrorohin Magung ngiringang Ida Beli. Nggih, mogi ampunang sué, Mbok, nggih. Pamekas toya anyar apan Ida Anaké Lingsir ayat bakal nyuria séwana pang da kasép, Pak. Inggih. Pang yang titiang pacang ngiring Ida Yari ngrereh toya anyar. Durusang Cokor I Déwa pamit Ida Anaké Lingsir. Nah, lemari. Inggih, durus, durus. Titiang mapamit, Pak. Ayo, sapunapa? Pang da ngalang kasép, pang da nyén gelah kanti kadukain ring Ida Hyang Begawan. Kayun gelah bakal kema kudiang anu ngalih bunga bibi. Jalan iring gelah. Mangda gelis. Agung Istri. Bibi munyin apa to, Bi? Kolon ngungang ulat. Tuh, diang tumbén jani badé pesan udiana né. Di menawa anu manusia. Yén kéné kebo. Anu ning. jelema nyajang san. Kija ja ajak. Jeg setata sig dori. Nggih. Ngiring-ngiring kaonin ngudiang nyantosang ipun jelema kéné. Titiang. Pangidih gelah tekén cai. Nggih. Benjep radi di ajeng Ida Anak. Manahang titiang sampun duh Cokor I Déwa mamarga. Jelema males. Pakat likid duén. Inggih. Radi di ajeng Ida Anak Lingsir. Melangsané madingkahan. Inggih. Dumadak-dumadik ledang Ida tekén iraga jak telu. Dumadak sida antuk titiang nakengin kadi pakarsan Cokor Déwa. Inggih, ngiring rarisang mamarga. Sing ngalan tengah. Kenapa itu? Kéné nah. Nggih. Gelah lakar masandekan malu. Nggih. Cai, apa suba ningeh apa gelurané mara to? Selang jeg kemunguh. Nggih. Sang sapasira menawi wénten sané maling taru iriki sané telang wana, mangda matur titiang ring Cokor Déwa sapunika kayun duéné. Pradé kéngkéné, punakin gelah nah. Inggih, inggih, inggih. Aris, aris, aris. Mai delokin apa-apa jeng niki ring Ida Anak Agung, mumpung liwat alasané né duka drué antuk Ida, pang nyidang masih raga ngalih, nyelehin nyén mirip adané maling kayu di tengah alas. Wah, sing kenoban apa dulu boros. Dar, dar. Apa? Dar. Kéngkén. Ada si Komo. Jelema genah. Sakan mamati nyamané. Tuh kadén cang cai suba mati tarupa reke raksasané. Agak cang aba tali no, Ci. Badah. Hah? Inget ya, Ci, ngaba tali. Kéné. Pasti ingetang Ci ban latihan pramuka ya. Oke. Kadén biasa ngaba tali. Hah? Wah, sija ya pramuka, bo ngaba tali. Oke. Yén pramuka menék ka gunungé, mandaki. Kadén biasa ngaba tali. Yén pramuka menék ka gunungé, mandaki. Wéh, yan ada pramuka menék ka gunungé, to madan mendaki. Kéto, Mbok. Yan ada ja nak cenik-cenik maplalian di bukit, to mara madan mandaki. Sing. Sing ngéné. Yan ada nak maplalianan di buké, to mabuk. Ayo, jak kéné nang jot nih. Oh, nana. Jot nih. Aso kénten, manusa kénten. Tangkian cai tungkul sengal-sengal. Hukum orang manusa, manus. Artiné cai né sing bisa ngaba belog gajum to, Bang. Besesai cai malaksana kéto, to ada unduk raksasa ajak maplalianan. Sampunang coba beki. Udah maplalianan ajak raksasa. Muncul engah caleg nih, caplok kok. Bener nih, Jo. Yé. Ten pangin Cokor I Déwa. Besekala cai ngajak mara. Mémé jatma getap, asapunika. Untung ibané ke panggung nyen. Iring rerahan atau padem jatman titiang nyen. nak luh-luhné balu. Iya. Loh, kok loyo? Sampunang jejeh wong sapunika mlaib. Apa sampunang jejeh? Wis sekala raksasa sing jejeh lan mlaib, Bi. Napi raksasa? Aduh, napi raksasa? Kenapa to, Bi? Raksasa sampun nyeleketek bangkong. Suba mati to, Bi? Sampun. Ah, keredekan iba ngasen. Kanti bindet waké mlaib. Das bangkong kaceburin. Né jani waké yén sing maan walesang, kéngkén kenyel waké mara. Waké sing suka tawang. Né jani tanang nah. Ngoyong, Bibi. Waké yén sing maan ngecosin bagian ibané waké sing suka. Ngoyong, Bi, ngoyong. Medi olas ngoyong, Bibi. Aduh, ngoyong. Aduh, Bi. Jani tanang nah. Jani tanang nah. Ngoyong, Bi. Ah! Bibi, ngoyong, Bibi, ngoyong, Bi. Liu ada raksasa. Manusa! Bagian nguber-nguber. Kita bagian ngelut-ngelut. Tapi cang ngelut ngudiang iba éprot. Mawanan ngong repot. Rikala kita ngelut wong pawestri, ngong merasa cemburu. Wadah, raksasa melaib. Jejeh iba, ubera kén pemburué. Manusa! Ngong idéolas, bang ngong ngelut pok. Mai, mai. Bokang iba gelut iba. Yén sing aas gigin iba ya. Manusa! Sing pelut pun ngong nangan menggenit cit ngongé. Kéngkénang awak raksasa kerék. Ci pantes kerok-kerok. Manusa! Mustikania kita wong pawestri. Rikala ngong aturu, kita ngecosin ngong. Rikala kita makecos, ngenah celana dalem. Raksasa apa? Ngong raksasa playboy. Tawang raksasa. Sapunapi? Inggih jero anak lanang. Duaning titiang nagih kabencanan antuk i raksasa. Né mangkin medi olas titiang nunas tulung ring anggan jeroné, pademang ipun i raksasa nggih jero. Nah, istri. Ngoyong. Sandang sangsaya. Wéntenipun i raksasa banggiang titiang sané muputang. Aku dah ada raksasa. Kaling kéné raksasa bragarik. Raksasa sing amah-amah. Tunian sitengan raksasa. Bo mati kena jot. Mati. Jani, kanang das gue. Iba raksasa tanpa semu. Manusa! Kéngkén? Apa artiné tanpa semu? Wah, sing nawang, sing tawang iba. Makna awak raksasa nek di alasé. Tanpa semu sing tawang iba, meh kadéna ka tegal tamu lah. Sawiréh ngong makelo ngoyong di Amerika Serikat. Apa ya, Dar? Aing lincah raksasa. Ngong dadi wakil Presiden Clinton. Melisin pada manjero. Ampun sengsaya. Eh, iba raksasa. Denden merasa cager tekén paukudanan. Ban merasa tekén goba aéng. Salah-salah nglawan aluh, yén iba mula saking dot lakar nyentokang wisésan, waké arep. Jani kanang. Adiang kenapa kuda tuh herang? Yé, raksasa bentir. Das kat bentur. Beneh apik. Raksasa misi ngelokin celana dalem bedong. Ini sing lagaé lénan ci. Hah? Mungkin. Yang Dodok Agung si moh kita. Do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Raksasa! Raksasa! Manusa! Ngong bén pidan maan ngelut. Kang wang perai. Untung ampun cang apa beberakan ku kéné. Duang san raksasa ngalih gaé wé. Kadéna saja raksasa bebangkong. Katakan melintang kamen makecos. Kasanggo makecos meneng ing matan raksasa ora kena. Wari jani. Jero anak istri. Kéngkén. Pang padem tenengeng matan. Pang padem tenengeng misi sing aku. Men sing nengeng adi nut. Titiang nak nelek tek. Aku pinan itu. Aduh, ya kan? Yang tadi di dalam wilayah tahun ini kita kawan cakap dia paling betul besar lagi. Sing kena ben ngresep kan jelema. Ya nénten té titiang. Madué winayane sapuniki, duh kapan Cokor I Déwa polih matemu sareng istri punika? Yén ten iwangan titiang, pasti nak bagus niku madeng raksasane nggih. Saja, Mi. Rasane mungkin manggung ning, manggung ning. Sang metaken, sapa sira gumanti sane nulung Cokor I Déwa kadi mangkin? Metakon jenenge. Laju ari sing bisa yo. Tan dados sapunika. Inggih. Pidaging nawegang titiang jero anak istri. Kaping ajeng titiang banget nglungsur geng rena sinampura. Duaning kawéntenan wicarané kadi wau, jatinipun amatra boya wénten manah. Pacang purun nyengkalen jeroné. Ledang aksamayang sikian titiang. Yes. Ayo, jero anak lanang. Sampunang inggih punika banget tangga pisan. Pamekas titiang banget ngaturang suksma manah ring anggan jeroné. Duaning sané wau, jeroné ledang nulungin sikian titiang, mademang ipun i raksasa. Yén nénten kadi asapunika, minab sapunapi sampun pinados titiang. Suksma banget sané aturang titiang ring anggan jero. Inggih, jero anak lanang. Mangdané nénten jauh-jauh titiang matur. Sapa sira gumanti anggan jeroné? Tur maning mawit saking panegara napi? Ledangang baosang mangda titiang tatas uning jero anak lanang. Inggih, durusang sapa sira mangda patut antuk tiang matur ring jeroné. Jero anak istri maka kalih. Titiang boya ja wénten sios, gumanti wantah putra Widyapura, Radén Wiradarma sikian titiang. Semeton Cokor I Déwa. Inggih Beli Agung. Ora kok kal beli jagung nih. Apa jadi ngau sih? Oh, Cokor I Déwa Beli Agung. Kintamani kebus, eh, bading. Dingin. Di Badung kebus. Ongkeb nasi matopong. Bo répot san kena hidup dari lima. Apa ada makada hidup to? Lu pikir. Wéh, Kang Gong siap? Jeg tabuh wangkuk-wangkuk to duwé. Yang sedang digalakkan oleh pemerintah Bali apa? Pagat jeg engkuk, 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 engkuk. Gampang magamel engkuk-engkuk. Anak buta orang bisa magamel engkuk-engkuk. Yang sedang digalakkan baleganjur, banyak lu makebiah gumine. Baleganjur mah kas-kas sing ngawang-ngawang. Yén petén ji munyi cong matané. Bang gitu, Bang. Itu, Bang. Oh, maruk angel. Pang ada runtutané, baleganjur apa runtutané? Kidung. Oh. Keneng, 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 wang, werdi, werdi, keneng. Oh. Dok. Tung. Dok. Tung. Terus, minum kopinya. Siap! Pagigisin abedik tawang. Jangan kita emosi dalam penampilan. Yang kita hadapi adalah sesama kita, masyarakat. Guna apa kita grogi dalam penampilan? Kita kemari, kita megamel itu. Yang baik saja itu. Kita sebagai seniman menampilkan baleganjur, otomatis kita bisa menguasai. Jangan sekedar tampil dengan nada yang begitu tinggi. Ya, kalau bagi orang yang siap mental. Kalau tidak, besok kita orang bisa nyelekecek bangke, saudara. Karena sebagai seniman tuh menampilkan baleganjur, jangan segi kita demennya saja itu. Enak, saudara, menampilkan baleganjur, tapi keenakan itu ada juga jeleknya. Kita pikirkan baik dan buruknya. Menampilkan baleganjur salah penampilan berarti kita sebagai seniman membunuh seni yang ada di kene di Bali. Masa mai ke Abian Kapas ngedengang baleganjur ngulah kedis itu. Berhibur, berhibur yang wajar. Saya tekankan kembali kepada Ana sebagai seniman. Saya juga kéto masih patuh. Di sini Anda itu enak, megamelan belaka tuh. Dok, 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 biang, biang, dok, dok, biang, biang. Nyanan jeg dagang kopi, nyelah kecek bangké tuh. Nah, ini yang belum siap mental, hati-hati tuh. Saya kembali tekankan. Memang Anda sebagai seniman, tapi laki-laki kita maju luar biasa. Tapi wanita tidak ada kelihatan, tidak bisa bangkit. Ini tidak ada keseimbangan. Kita anggap sebagai generasi muda, sekaa truna dan truni. Laki-laki maju, wanita tenggelam. No problem. Kalau memang kita sebagai sekaa truna truni, saya anggap begitu, kita harus seimbang, seiring sejalan. Laki-laki maju, wanita kalau memang tenggelam, wanita tidur. Nah, kalau wanita memang tenggelam sekali, tidur wanita itu, kita laki-laki wajib menjajagi dia. Wah. Anu, kalau wanita tidur, kita menjajagi, bukan ada efek negatifnya. Mari kita bangkitkan, jujukang wanitané. Kalau sudah wanita itu berdiri, lakar kudiang nih kesempatan kalau dia ingin maju. Nah, kalau wanita ingin maju, kita wajib laki-laki untuk nunjang dari belakang. Nunjang, nunjang, nunjang ampunang jongkraka. Artinya nunjang, nunjang dorong. Nah, ini wanita punya profesi, naga sebagai laki-laki punya profesi, ya nabuh, otomatis wanita ngigel. Kalau wanita bang ngigel, goyang pinggul, mémé ratu. Asal pun anak istri nak luh bang seret, seret kéné, muani-muani bejek nengeng matané kéné. Tadi rasa cotot siap sing tawang. Misalnya punya kepintaran. Kita sebagai Bali ini terkenal kebudayaannya. Hah, tak segi tari, Bang. Oh, tamu-tamu mai teka, apa nih dotang? Mesti segi tarian kebudayaan. Oleg legong, Bang. Tuh. Alus caranya. Tuh, blok atur. Tok, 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 biang, biang. Tok, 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 biang, biang. Soalnya bising kepala tuh. Oleh karena kéné, Bang. Orina aman-aman sing bisa matakon kén anak duagan. Do saya takon awak blok lengeh kéné. Bata bisa bedik-bedik dogénan. Coba saya mengimbau kembali aman pelih tu nguel lah. Dasaré aduh. Oleh karena kéné. Peng, peng, peng. Kan enak tuh. Jani gabah jani gangsané aman anu, mencol-mencolné, kén jo mencol tuh begetok gitu. Lah, jangan alih jo anuné aman biasané. Kalau memang Anda bodoh, kalau tidak bisa menggambarkan oleg, bertanyalah, akuilah kebodohan. Jangan pura-pura pintar dalam penampilan. Oleh ané serem arep tuh, ané orang tuh, tuh. Aman situ gabah-gabahin. Wih, bisa ya. Kadén nak, kadén sing bisa, aman sing bisa, raga betul. Ada. Lemesang, lemesang, lemesang. Na, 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 na. Nang, nang, ning, ning, na, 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 na. Ngasmara. Pang sing pocol bener megamelan. Dan igal ini nyandek ewah. Ajan pragina puak kéné gobané. Nah, nah, nah. Wéh. Dong ngéngké orang meleganyo nyong-nyong nyong. Amun betina kalau bijok anggo. Terus lemah-lemah nyong nyeng nyong. Wah. Cara Sumati rebut semut. Meleganyo. Dung ding dung ding ding dung ding ding dung ding dung. Oh, bang gitu lagi. Apa ketagih kopi susu? Beliang raga ditu di. Oh, terus? Aduh. Aduh, né mara Sekaa Gong bandal sajané. Mula Sekaa Gong sing dadi petén ci bungut jadiné. Apa orin-orin songjet apa ada ngomong. Mula ngolék nglék-lék bleganjur apa. Apa hubungané? Belum. Nolé, nolé, nolé. Pak, biang, biang, biang. Oh, dong, liling, dong, pak. Dong, dong, dong. Ija to, no. Semancan sosiak long bang perkina itu. Eh, nolé, nolé, nolé. Olé, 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 olé. Olé! Sekaa Gong ini jadiné. Bilang kalian meseh sabuné. Wah! Yén kéné unduké nyén orang ngurusang gawat guminé. Bilang kalian meseh. Oh, maksud Sekaa Gong kéné, setiap tabuh to apa mesti tari. Bleganjur dadi jangan nikah. Amun dua ke bleganjur. Modél jaipongan itu. Jeksek kok tambah ngoyong ya sini. Kadi magradugan temu bleganjur, eh. Ulian nyén? Ulian cai. Ban ngudiang, eh? Né, cai ngapa cengkeng mai? Kénkén mirip. Dingeh ke Sekaa Gong, eh. Sekaa Gong mau koping apa sing? Modél. Modél. Sekaa Gong semua kapuak kena sini, eh. Apa kapuak? Ban tau ban sidang, eh. Mara sidang naké ngapuakin. Tolih naké ané ajak ci kénkén. Ané lakar kapuakin ci mirip kénkén. Jelemané apa murip takut? Saya tidak akan takut melihat Anda baru penampilan punya bodi yang begitu besar. Saya berani berdasarkan kebenaran yang ada pada saya. Ngelawan ora caki. Hah? Ngelawan ora caki. Kemudian caki. Cai ora caki gedean gerak. Men. Cai gedean gerak ada. Wak berag nista bedikin ngaba satwa. Kaleng bang muka becerca. Eh, sombong ci ya. Belajar ci ngomong nah. Mara bungut ci né bes gedé kéné. Cek dulu satu ci. Dulu satu. Né apa, Bang? Né. Cai sing dadi petén ci bungut ci. Hah? Nyén sing dadi petén ci bungut? Cai. Yén cai kénkén mirip né. Ci jelema apa ubuan ci ya? Mula jelema tanpa ngerasa cai to, Bang. Kénkén, Cang, kénkén. Yén ci ngomong, Bang, ci bungut ci nglewara. Kéwala sing dasar ci dadi jelema sing mapineh ci ngomong to, Bang. Mara cang berag dugan cai ya. Berag-berag itu jangan dilihat begitu, anggap remeh loh. Lihat situasi dan kondisi orang itu bagaimana. Jangan coba-coba saudara menghina saya. Cek dulu satu, sini dulu satu. Nih. Wayah, Gis. Ya? Wayah ci, Gis. Ampunang diap nak ramé, Mi. Da ngrebut. Pokoknya yang ngrebut nabrak pocol. Da nyengko bawang, terang-terangan, eh. Di sepiné yuk, di sepiné yuk. Ada lebih anak ngaba gerak iba nah. Ngerebutnya ngerebut polon ci. Gelah teka mai ngudiang adén ci. Kalau malasan ci, nidik ci mayakan semangat sana. Oh, malasan. Yén malasan tu ngudiang misi nyekok bawang. Nyén nyekok bawang ci. Idang. Nyén nyekok bawang ci. Sing tepuk. Ilmu agem lu kan, gelah ngisi bawang ci malasan ci ngelawan di dolar. Sing lah gegaén ci semangasan. Gaén lén sing ada jemak ci, ah. Udah, Tan. Kita nampun ambil tentang karya. Tapi tugas atasan kita laksanaan titiang. Ah, beneh gelah ngorin ci. Urukang gongé pang melah, igel-igelané pang melah, makal kama angon. Nggih. Tu nidik biak semang sing lah gegaén lén, ah. Niki Wayan. Wayan bungut tebel niki teko. Kéngkén to? Ijang uli dori bené nyekok bené nuludang ijang. Sedeng ci nguruk seka gong? Nggih. Ijang nak tenyang lawan ijang. Ijang merasa déwék-déwék berat ini ijang dan perlu ijang menang ijang. Napi manfaatné? Kalau bila mana perlu saya hadapi kejek-jek enggak saya. Nyén kejek sih ya? Ayan bangun. Ayo nggak ibu ya. Mana dia orang yang bangun kayak gini. Lari. Wih. Sing sancing lah gaé nang bedik ke. Ci makéngkén kéné Pétruk to? Nyama. Oh, manyama. Yén alih manyama ci kelihang ci, jejelek ci gedé nang ni, yén awak aing joh gedé nang ci, ya berat. Bener bisa bener mapineh, alah iba, ngalah ci naké yén ya melaksana kéto. Dia ngalah. Kalah iba naké. Undang-undang nomor kuda niku. Adi misi kéto di. Dija to perang gedé kalah. Wadah. Modél-modél wé. Awak gedé tegehan malu lekat kalah. Ini lekati. Mentas anak kebodong bah mune gedéné kalah. Yén cenik kalah man sokongan uli masyarakat. Oh, pantes yo kalah nak cenik. Oh. Beda kena sih. Jawab, lawan tiang, tiang jawab. Nak cenik, pantes kalah, man sokongan. Tapi kalau orang kecil itu berdasarkan kebenaran, belum tentu dapat sokongan dari masyarakat. Anda tidak merasa benar. Kalau disalahkan, tidak ada masalah soal tuntut anak kecil dapat dorongan berpikir secara manusiawi. Dengar tuh. Ngomong mumpung hidup. Dan bangkuk yang kita ngomong. Dia doon ini nang sing, doon ini cang sing mesaut. Tengil apa tuh? Nggak bisa ngomong bungutnya tanggal merah masih. Tengil lagi, Boy. Nah, nggih. Aduh, ngaco bungut, Cek. Maaf. Mia geng ci semeng san. Iya, ba bangla tugas gegaén to. Ci bangla tugas gegaén. Ba inget ci gegaén ci to? Pun. Apa bangla ci? Wirama, Kidung, Santian, Gending. Ah, to ba. Siang. Ba nyidak ba bisa ci. Ampun langah-langah. Mara langah-langah bisa ba makejang cecep. Ada ampun lah bisa langah-langah. Lah kata nidik jemak ni lén nang urung gong lagi nah. Pangena paling dua go lah. Pangena paling dua go. Dadi ci turut campur dengan tugas yang lain. Tapi seizin yang bersangkutan. Yang jelek pakai anak ini lena, apa ci ikut bertanggung jawab dengan kejelekan? Ngerti nak kita, Bang? Pasti kalang lemu berat si mupinah dah, Bang. Jadi kéné nah, mumpung dia ada arep kelas ci, miak ngajak ci dua, ulian gegaén. Nah, jani édé nggak mungkin kebisan ci. Nggih. Tuh kisah dia gegaén malu. Ya. Céng-céng nah kisah dia nggak mal tuh kadang ci mudah tuh. Tadi gitu. Pétruk ngabut. Nyana ben waktu wo, ben bang munyi lah. Mengapa saudara nyemak céng-céng saya nih? Gitu. Berarti saudara tangan panjang. Ngudiang aku repot-repot pules-pules jumah bang munyi. Saya kan pakai otak. Oh. Nah, yang bakal dong lantur. Eh, isi dong lu, oke? Apa ini? Céng-céng, eh? Kisidang aja basmu. Wéh, ngancang-ngancang polon sih nah. Eh, wéh, ngancang-ngancang nih, kéné. Gelah perintah ci orin ci ngisé dang. Eh, gelah sih nawang. Wéh, bén, bén. Bén, bén. Cek, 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 cek. mantep lu sekolahné. Banyak kala cai koné ngaba céngcéng. Ya sing nyak ngisin mapan cai ngaba to. Nah, sapuniki, puniki kawitné. Cokor Déwa antos pemimpin, becik-becik mangkin ngamargiang keadilané. Sampunang nyingakin céngcéngé bebetén. Sebelum céngcéng itu dibawa, di mana letaknya? Harus kita bisa melihat satu prosedur perkelahian dari mana datangnya. Bajak kéweh gak medingang ci, wé. Panas céngcéng itu misi prosedur magenep. Biasa menyelesaikan suatu masalah, jangan dilihat céngcéng itu di bawah. Kéngkén, kéngkén to, kéngkén to. Titiang melaksanakan tugas perintah atasan, titiang ngurukan sekan gong beleganjur. Niki kadi titiang ngurukan sekan gong beleganjur, niki teka I Wayan. I Wayan céléng nya senawan niki. Tolong banget titiang tomploka ulung céngcéngé. Berkat tomploka barangé ulung, nang ten tomploka kari neket di liman titiangé. Titiang ten pengarah kén ki pisaga ngampilang céngcéng abesik kok. Pokoknya masih mampu lah orang kurus ya, nen. Oh, nah, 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 mbak kita kerasa bener. Wéh, dia nyaru-nyaru naké. Titiang nggak nyaru-nyaru. Cai ngelah tanggung jawab yén kéto. Mapan cai nomplok yén sing dé. Cai nomplok sing keles, lén di limané céngcéng itu. Oh, berarti ini nomplok tanggung jawab. Nggih. Ya nggih, kisah dong dulu. Titiang sing ada prosedur yang benar ya. Aduh, bener ketemu sama. Oh, kan maan sokongan nih. Titiang anak polos, titiang. Nah, dia ngaku polos, bebek isin seret, kira kayak. Pokoknya asal ada nomplok uli duri, ané nomplok harus tanggung jawab. Nyén bilénan to. Sing dadi kabur. Nggih. Apa jawabannya? Iya, lah tanggung jawabé. Min mani godoh apa nah? Tomplok kan sih. Mau beras-berasan godoh kan sih. Iraga sing orang godoh, murah-murahan bunguté kena godoh. Ini penyanyi. Nggih. Mapan dia godoh si orena. Ini pang liu murah bungut ya. Nggih. Bubuh mara lebeng, abal. Ada sedang rodoh kok. Niku nasi pang tomplok. Tapi tuh bubuh mara lebeng ning rodok tuh, apa? Oh, yang bubuh sing makan.